Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 23. Salmo 23, splikashon. Un salmo masha konosí mes, hopi hende sa e salmo aki fo'i kabes i ta us'é komo un orashon, otronan ta kant'é na diferente tono i weis. Pero di kiko e salmo aki ta papia? Kiko e salmo aki ta ilustrá? Di kon a skirbi e salmo aki? E salmo aki ke ilustrá ku den tempu di abundansia i tin tempu di skarsedat i nesesidat, den tempu di bida i den tempu di morto, i den tempu di sekura i den tempu di lokual ku ta robes i malu, Dios ta bon i Dios ta keda bon. Dios semper ta bon i Dios ta digno i di konfiansa, Dios ta keda fiel i loyal, semper, semper, semper. Dios su grasia, su sabiduria, su fortalesa i su amabilidat ta keda mesun kos pa semper. Salmo 23 ke trese dilanti ku e teksto ku Dios semper, pero semper lo protehá i proveé, i ku Dios sa nos futuro i el a krea e mundu aki i el a krea e humanidat aki i nos komo hende ta e humanidat aki. David a skirbi e salmo aki pa rekordá tur hende ku Dios ta duna viktoria i lo sòru pa tur hende i henter kreashon ta di dje i lo protehá su kreashon i proveé pa su kreashon. I nos komo hende humano ta parti di e kreashon di Dios. David tabata ta un wardadó di karné. Anto kinan e salmo aki ta bai bira hopi interesante, paso David ta skirbi for di kurason di un wardadó di karné i e ta mustra kon Dios ta warda hende. E ta kòrda kon el a kuida su karnénan i take care di nan kada unu. Ora el a bira rei, su ròl a kambia. E no tabata wardadó di karné mas, pero el a bira rei. E ròl a kambia kompletamente. Pero tòg, si bo wak bon, un wardadó di karné i un rei tin e mesun tarea importante. Nan tur dos mester take care i protehá un trupa di hende, un trupa di bestia, nan tur dos tin ku protehá i take care algu. E rei mester kuida i protehá su reinado i tur hende ku ta biba riba su teritorio. I e wardadó di karné mester protehá i kuida su trupa di karné riba e teritorio ku e ta anda ku e trupa, kaminda e ta biba, kaminda nan tin ku kome i si e tin ku sigui kana, kaminda e ta kanando. Asina ei Dios tambe lo protehá i kuida su pueblo, su universo i e humanidat. I asina ei un mayor tambe lo hasi ku su famia, un kabes di skol pa su skol, un lider pa su grupo, un dosente pa su klas di mucha, un shèf pa su organisashon òf afdeling, un pastor pa su fielnan. Den e promé parti David ta papia di Dios komo e bon wardador. Nos por konfia Dios. Dios ta duna nos loke nos mester. Despues, David ta papia di e bankete. Un invitado na un komementu sublime. Bo por wak bo dilanti? Un invitado na un bankete, un komementu sublime. I ora bo ser invitá, Bo ta un hende speshal pa esun ku a invitá bo. E persona ku ta hasiendo e fiesta di komementu a invitá abo speshal. E salmo ta kaba ku un bendishon. Dios ta bendishoná, guia i stima. Dios sí sa tur kos, pues nos ta konfia den su saber ora ku nos ta kana den e bida aki. Enjoy the journey.